Sé mak rona ona naran Sikone? Sikone hanesan fatin atrativu ida iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, ka baibain bolu RAEOA. Maske seidauk koñesidu hanesan fatin turístiku sira iha mundu, Sikone bele sai hanesan fatin alternativa ba ita-boot sira ne'ebé gosta vizita fatin turizmu no gosta hasai foto ho background landscape. Ho nia distánsia ne'ebé la dook husi sidade Oekusi, Sikone lokaliza iha suku Lalisuk, postu administrativu Pante Makasar nian. Wainhira imi to'o iha Sikone, imi sei sente nia hakmatek tanba nia orijinalidade no sei dook husi barullu. Imi mós sei goza paizajen furak ne'ebé namkari iha imi-nia oin, ho natar sira ne'ebé koñesidu ho naran Etu. Ba sira ne'ebé gosta sunset, imi mós sei bele aproveita asiste loro-matan monu husi laletek Sikone nian. Ba maluk sira ne'ebé mak husi munisípiu seluk, ha'u rekomenda ba imi karik mai Oekusi, bele liu mai vizita Sikone hodi hasai hela imi-nia memória. Ba maluk Oekusi oan sira, oinsá imi-nia hanoin kona-ba Sikone, bele hato'o mai iha koluna komentáriu.